witam was rozstoj mili. To jest, no, jak idzie się kapnąć, Wolfenstein The Old Blood. Dodatek do tego bywszego Wolfensteina, co wyszł nie tak dawno, czyli The New Order. No i co mogę więcej powiedzieć? Szpilnymy. Myślę, że żeście już to widzieli pewnikiem u tam poralutków na tubie. No ale umiesz tyć nie. A jak wiadomo, umie lepiej. Nie beda się żurym, no ale też nie może tako ciula. Bez tuż. A, dowejcie ich. Cisnymy na rajza. W tle mamy góry. Ale nie są to tarnowskie góry. Obejrzyjcie jaki pies. Panzerhund. Jak na moście w Sosnowcu. I no trochę mniejszy strach. Pewnikiem, że się domy rada, hopy. I oni takie rzeczy robią. I jest. Skuknijcie na te landschafty. Zamek. Chałupki. Tam to normalnie wygląda, choby bytom. I no nie tak gryfnie, ale bez mała. Nawet hasioki takie trasą jak na Bytomiu. Paderborn. No to im się troszkę sztajchło, bo to miał być Beuthen, ale dobra. A to jo. Dobry, ono mocie gasmaska. Gewera Tisch. Der gute Bürger ist pünktlich. Verpassen Sie nicht Ihren Zug. To powinno być to powinna być nauczka do PKP. Fajnego masz pieska. No dowom. Jaki? Czy ja z Bytomia? O, jako lacha! O, aż mnie rwie! O, pieruna! Ostatni raz już się tak uśmiał, jak że szczewika wiązał! O, pieruna! Dejcie żyć, bo się obala! Bei Fuß, platt, Fuß, tschüss! Dobry! Dobry! No fajno chałpa, nie powiem, taką namiara youtubera, nie? No. Ale będzie, już czuja. Haja. Jak zawdy. Wolfenstein. O tym godą. Normalnie czuja się... Chobych był na kopalni Guido. Albo na rozbarku Barzy. Potrzebujesz ta landkarta? Mogę się wziąć? Dobry. Siednij się, Helmut. Helmut, ale może helmet ci powiem? W to ci ten helmet tak wyglancował. Normalnie, już się mogę w nim przejrzeć. Choby weź żodle. I no widać, co żeś się uniformu nie wybiglował. Ha, chorze. Ten kinol taki plaskaty, choby mu ktoś fanga sprzedał. Może no bokser? Könntest du dir vielleicht so eine Reise leisten? Was haben Sie denn da gefunden? Irgendein Kelch. Über 1000 Jahre alt. Der muss König Otto gehört haben. Wo ist der? In einer der Kisten, die zur Burg gebracht werden sollen. Helga ist ganz verrückt nach dem Scheiß. Besonders nach allem, was mit König Otto zu tun hat. Denkst du, es würde jemandem auffallen, wenn der fehlt? Spinnst du? Weißt du, in was für einer Hölle du landest, wenn Helga das rausfindet? Das war eine hypothetische Frage, Rolf. Außerdem ist Helga gerade in Wulfburg und mit anderen Dingen beschäftigt, richtig? Ja, richtig! Bo czekaj sam haźlik. Cygon! A kajo mam szłapy! Ja chyba furgon w lufcie. Metr nad ziemią. Poziom 300. Teraz będę zabijał, ale ciii. Nic nie godejcie. Cio. Będę pro. Jak kupi. No, nie ciś tak gipko, czekaj na mnie. Doczkaj pon. A wiele same dups. Roztomajtych. Wyobraźcie, to jest Hauer ze Skyrima.
Skąd on się sam wziął? Pewnikiem go stracił, ten, jak mu tam było. Nie Anakin, nie Dowakin. Padada, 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 ta ta ta, tadada, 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 tadada. Meine liebe Schatz. No, chyba na to nie zamontuje Tumika. Coś tak czuja, co nie zamontuje. O, ja nie pija, już aż 3 miesiące jak ja nie pija. Oj, no teraz wżyła nową. Ja hopy, będę jechał na 2, to ratatatata, ciul, dup, łobudu. Nie no. W ogóle wiele samej amunicyjów, giwerów, pakietów, roztomajtych, piksów, piarunie. Ło! Niszczy sen, verfluchte bandity! No i się zaczło. Haja. O, Hans, uważaj, o, ci głowa urwał. O! Przepraszam. Nie, pana, nie ciepcie mi tego sam. O! Co granaty? O! Jako ta zwróła jest fajnisto. Patrzcie, komuś zaraz urwał łeb. Chodź sam. Ło! Ciul! Dup! Obych prął do dzików. Do niemieckich dzików. Deutsche wilde Schweine. Ja ta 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 ta. Chcesz się ciulać? Dawaj. O! Ciul, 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 ciul. Ja ci tam verdammt. Bandyto. Każe się. A! Łos haratą. A teraz T-Bag. Podług mojej kalkulacji kaj sam jest Sosnowiec. Wszystko z kuli Sosnowca. Łopana, it's a trap! Nie! Część pierwsza. Rudy Jejga i legowisko wilków. Pam, pam, pam. Blaskowicz zarzekł się w dupco w jakieś breweryje. Ty to nie masz szczęścia, ci się nie darzy. Ło, kakerlakery. Ej, a one... Fu! To jo. Urwał żechruła. Urwiesz mi od internetu kabel. Ja... To ja mogę. Ida. Spiną się. Sztajgą. O! Choby go prowiec. Ło! Co ja mam cię tą rułą? Co mam ci to wrazić w hirtoń? Albo do życi? Ja wiem, co ja mam zrobić, ja taki no głupka robię się. Zaraz go, patrzcie, jako będzie taktyka. I no niech przelezie. I teraz patrzcie. Sztrumwek. Pup, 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 pup. I ogo teraz. Ciul, dup. Tela. Taki z niego był uber soldat. Pamiętacie te czasy? Ratatatatatatatata. Ło! I patrzcie, to teraz będę robił zawodowo. Strum raus. Tup, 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 tup. I już cię mam, już cię klupia. Siop, tup. No i zrobione. Godejcie mi, łowca androidów. Co, będziemy się ciulać? Ha! Szpryngło. Teraz te kundle pieronowe. Sam śpią, ale... O, pierona. Ale ja mam na tę metodę. Cio. Cio, cio, nie wstawaj. No! Ciul. Gerlach. Bebechy. Tyle, nie ma litości. Sorry, przepraszam. Ja wiem, że to tak jest gańba, peta już po mnie jedzie, no ale cóż ja mogę zrobić? To jest wojna. Idź, zaraz cię odłącza, idź.
One w ogóle, one łażą na pantografię. Oby bana. Jakie to są borocki, on dalej nie pójdzie. Bo on jest podłączony do tego pantografu. Taki borok. A ja go aż muszę... O! DJ, uważaj! Opie, teraz jada, a ja sam, bo my... To zabijacie! No i zabił, że... Ciul! No, dawaj, jak na westernach. Poletku. Kolego, ino poletku. No go dołek bez nerwa, one tak walą. Brzydko. Łożklistwo to jest pieronowe. Oho! Chyba cię opętało. No i teraz jadymy, jak równy za równym. Teraz ki być taki mądry. Teraz już nie był taki mądry, a ciekawe czemu. Powiedz sam do mnie, co mam ino iść do ciebie? No powiedz sam do mnie. Być taki odważny, jak żeś był przed chwilą. No. Już nie taki odważny. No. Teraz dawaj pozór. W same południe. Padadadada. Ła. Haha. Fu. Chroboki. Łopierzynu. Co one mają takie małe helikoptery? Ja się teraz czuję, chobych był w Matrixie. No. To teraz możemy jechać. One już tak zamacha chytają, one tak łomie gańba. I z tej gańby one wybuchają. Jak to się go doje, szpringo. I on się teraz na niego zaczaja. Źle. Nie ma tak, ja cię muszę wyłączyć, przepraszam, ale nie ma sztrumu. Hopie, rachunek żeś nie zapłacił. O, sztrum, raus, nic, ciul, up. Co mu on dali łazi? No dobra, zrobię to inaczej. Ciul. No, umieraj. No tak coś. Ło, mije gańba. Hopie, bebechy. Kichy się sam walają po zoli. Kto to będzie sprzątał? Wszędzie maraz. On nie taki mądry, bo ja się szpringna, bo to ja tego nie będę sprzątał, bo ja nie żyję. Taki pierun. Pieronowy. Pieruński. Pieronowy, pieron, gist, hachor, rojber, hadziaj, gorol, ciarach, babrok, dioboł, ciulik. Mamlas. Zur Zentrale bitte? Geld, ja, aber Geld muss sein. Cis na wagonie, która się czuje choby na grubie. Glück auf. Der Steiger kommt. Na Abrahama. Blaskowicz w Geszynku dostał piżama. I choć mu piźnie już 50 jary, Blaskowicz nie czuje się wcale stary. Helga we izbie wieszo gardiny. Luftuje poszwy, wietrzy pierzyny. Przepraszam. Serwet bigluje na wielkim stole. Zmienio we szranku kule na mole. Byzuch! A, nikt na mnie nie czeka. Smutne. Nie śpi! Paulek, nie śpi! Łobudź się! Bo cię braknie, no właśnie cię brakło. Ja bych chciał mieć takie harboły. Takich harbołów to nawet nie mają te skinheady, metalowce. Jadymy. Klotka się zawarła.
Super beton! Ciśnie. Pantograf. Ja nie rozumiem. Tam łażą dwa te mutanty. Sam mam te kastle. Nie, pana! Dejcie spokój! Ja tak ino do widzu chciał. Nie byćcie taki! Ja się teraz zlęk. Na isto. Ja się pytam, w to sam łastawił Hauer. Nie jeden, dwa. Jakiś głupek. I teraz gipko. Sztrum weg, raus! Gipko, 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 a gipko, a gipko. Ja, pytaj, no, wlazuj! Dawaj rein, ciś rein! O. No fajny synek. Myślę, co po tym, co żech widział, beda dował pozór na psy. No synki, a tym buildem was na tym rozżegną i proszę was pięknie, sam na dole, w komentarzach szkryfnijcie mi, szrabnijcie, czy macie z tego rad, czy chcielibyście dalej oglądać takie moje pipcenie fleków z Wolfensteinem, czy już wolicie bardziej, nie, już nie chcę, już tego mam dość, mi już styknie, już nie chcę patrzeć na ta twoją żadną gęba, dupcy z fleki, w ogóle jakieś to takie jest złonacone, albo ja mam z tego rad, fajniste to jest, byda patrzą, łonac to tak dali. Szkryfnijcie mi, ja beda wiedział, a tymczasem ja was żegnam, patrzcie tam jako, chowcie się, rozstoj mili.